Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei dauh douc diuh gouv bun mienh muoz mbuo muangx oc. Ih hnoi douc gouv naaiv se Janx nyei 6 hlaax 23, 2024. Mbuo Mienh nyei se 5 hlaax 18 oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo yiem go yiem fatv, ziex dauh bun jienv hnyouv qaqv bieqc daaih tengx jienv muangx gouv. Liuz wuov, loz-hnoi faix nyei ziangh hoc haiz nyei gux mbuo loc gorngv, ndoqv naaic yaac maaih mienv, lomc zaangc yaac maaih mienv, ndau yaac maaih mienv nor. Liuz ih zanc naaiv gox daaih, daaih taux naaiv deic-bung daaih bieqc miuc, ziouc hiuv duqv gorngv ndau wuov mv zeiz mienv, benx ndau wuov fin-mienh orqc. Ndoqv naaic se daaih maaih fin goux jienv, ndau yaac maaih fin-mienv goux, lungh zaangc yaac maaih fin nor, cingx daaih hiuv duqv nor. Ih zanc yie gorngv diuh gouv naaiv mingh deix bung ndau nyei oc. Ziangh nau mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Yie naaiv mingh muangx gouv duqv oc. Ih zanc diuh gouv naaiv ninh mbuo gorngv loz-hnoi maaih dauh fin-mienh nor, ninh goux lomc zaangc, goux ndiangx, goux biangh, goux gaeng-zuangx nyei fin nor. Mv dauh fin-mienh naaiv, yietc cun jiex yietc cun, yietc saengv jiex yietc saengv, ninh daaih hnangv naaic youh jienv deic-bung mingh. Taux ziangh hoc biangh nqoi ninh yaac zoux bun biangh nqoi, taux ziangh hoc normh cuotv nyei ziangh hoc ninh yaac zoux bun normh cuotv, taux ziangh hoc normh biouh ninh yaac zoux bun normh biouh, taux ziangh hoc mbuo zuangx gaeng-zuangx nyei ziangh hoc, zorqv maeqc nyim zuangx jienv ninh yaac zoux bun maeqc nyim guqv, zorqv mbiauh nyim zuangx jienv ninh yaac zoux bun mbiauh nyim guqv. Taux ziangh hoc maeqc nyiex dorngc ninh yaac zoux bun maeqc guqv, zoux bun maeqc nyim jauh. Cuotv taux ziangh hoc mbiauh bungx faan ninh yaac zoux bun mbiauh jauh. Ninh daaih hnangv naaic yietc cun jiex yietc cun, yietc saengv jiex yietc saengv, daaih hnangv naaic youh jienv lungh ndiev mingh. Youh jienv mingh gau nor, taux norm laangz nor, o, taux jiex zorng mangc njiec norm laangz, norm laangz naaic hlo nyei oc. Ga'sie buatc ndongc wuov jangv hnangv, buatc mienh maanh naaic daaih japc faaux japc njiec nyei. Ninh mangc mingh daaih, o, norm laangz naaic daaih mienh jomc mienh yaac maaih, waaic fangx yaac maaih, m'zing maengh mienh yaac maaih, ndortv naanc doh naanc mienh yaac maaih, butv-zoih mienh butv-zieqv mienh yaac maaih nor. Ninh dorh daaih hnamv ninh nduqc dauh fin-mienh hnangv, youh lungh ndiev kungx buatc saeng-kuv lomc zaangc ga'naaiv hnangv, mv duqv caux mienh gorngv waac nor. Ninh hnyouv hnamv ninh gorngv ninh daaih dingh jienv norm laangz, manc-manc mangc gaax mbuo baamh gen mienh naaic hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc nor. Ninh ziouc a'hneiv nyei ziouc njiec nor. Manc-manc nyei jiex zorng njiec, njiec taux fatv deix mangc buatc ndiev horngz fu buatc nor ziangh guanh mienh nyei nyiex jienv jui, jui gu'nyuoz naaic daaih zorqv ga'maeqc nyiex buangv nzengc daaih, buangv jui cangx mv gaux, ziangh zorqv daaih cipv-cipv jienv. Daaih naaic ziangh guanh nyei doh mv doh nyei nyiex jienv mingh nor, zoux zoux yaac haih maaih deix m'jangc dorn daaih hemx heuc siepv deix siepv deix fungc ndongc naaic donx. Mv maaih deix qaqv fai naaic, buatc ninh mbuo nanv jienv biaav fitv nor, buatc wuov deix daaih cungx citv cungx citv nyei ndongc wuov nyei gaatv hnangv, faaux jiex faaux jiex mingh mbienv huaav zorng nzengc, la'gorngv mingh nzengc nyei nor. Aav, mangc nqa'njiec nqa'haav fungc buatc maaih dauh gu'nguaaz-sieqv nor, lunx nyei, daaih duqv naaiv 14 15 hnyangx nyei dorngx hnangv. Buatc noic mv duqv norm jui jiez sin daaih, i bung buoz daaih caa jienv, caa nzunc caengx yaac mv jiez sin, caa nzunc caengx yaac mv jiez sin nor. Ninh hnyouv hnamv ninh zuqc njiec mingh mangc gaax dauh gu'nguaaz-sieqv haaix nor noic mv duqv norm jui jiez sin nor, ninh ziouc zorqv ninh huotv huaax ninh nyei sin-sei daaih benx dauh ong nor, gox nyei, buoz-biei mbokv baeqc nyei, siaam buic buic nyei, zorqv maaih lapc ndongx jienv mbiaauc jienv biaav, ziouc zorqv ninh mingh buoz-douv njorm jienv liuz ninh ziouc bokv nui, bokv nui daaih ziouc yangh jienv naaic jiex ziouc njiec, njiec taux naaic ninh ziouc buatc dauh sieqv naaic, qaqv naaic caengx noic mv duqv jui jiez sin nor. Ninh, Fun aah, jui ndongc naaic hlo maiv hnangv noic duqv jiez sin nor. Haeqv dauh gu'nguaaz-sieqv biatc daaih. Dauh gu'nguaaz-sieqv ziouc cau hmien daaih mangc buatc, O, yietc dauh ong niaa. Ninh ziouc naaic gaax, Ong aah, ong mingh haaix taux naaiv daaih nor? Dauh ong ziouc gorngv mbuox ninh, O, ong la'guaih yangh jienv jauv saau jienv daaih hnangv lorqc. Daaih taux naaiv buatc fun nyei naaiv noic duqv jui jiez sin. Ong naaic gaax fun, Zuqc hnyouv nyiex naaic jui ndongc naaic hlo, ga'maeqc yaac ndongc naaic camv, nyiex yaac mv nyiex norm jui faix nyei, meih nyiex duqv nyei hnangv, nyiex norm ndongc naaic hlo nor. Liuz dauh sieqv ziouc gorngv mbuox dauh ong se, O, yie mbuo laangz ziouv aqv. Hnoi-hnoi heuc yie mbuo daaih tengx ninh nyiex ga'maeqc. Yietc hnoi yie mbuo zuqc daaih tengx ninh, yietc buonc mienh zuqc daaih tengx ninh nyiex jui maeqc. Hnangv gorngv nyiex mv duqv bun ninh nor, ninh mborqv yie mbuo. Ninh hnangv nor gorngv liuz nor, dauh ong ziouc naaic gaax ninh, Fun aah, nyungc meih domh mienh diex maac ni, yaac mv bun meih domh mienh diex maac yaac mv daaih nyiex. Meih aqv, koqv hlo hnangv, meih hnangv nor nyiex duqv norm jui ndongc naaiv hlo, zorqv ga'maeqc daaih buangv nzengc aqv. Dauh sieqv ziouc gorngv mbuox dauh ong, Ong aah, yie faix nyei nyei domh mienh diex maac daaih nzuonx seix nzengc aqv. Yie ganh caux nyei gux hnangv. Nyei gux yaac gox aqv. Ninh yaac m'zing mbuov mangc mv buatc jauv, yie mv fungc zoux, yie cingx daaih zuqc nyiex. Hnangv gorngv yie mv nyiex nor, laangz ziouv yaac mborqv yie mbuo, zoux cunv bun yie mbuo. Hnangv nor nor yie cingx daaih oix zuqc daaih nyiex. Dauh ong duqv haiz liuz nor, dauh ong ziouc gorngv mbuox dauh sieqv, O, fun aah, mv za'heix, mv za'heix. Nyaqc, ong caux jienv meih mingh meih nyei laangz, mingh taux mingh mbuo daaih maanc mbuox laangz ziouv bun mienh daaih nyiex. Meih faix haic, nyiex mv duqv naaiv jui hlo haic nor. Dauh sieqv za'naaic nyiemv jiez sin daaih, O, ong aac, ong mv bieqc hnyouv. Yie hnangv haaix yaac zuqc nyiex taux jui maeqc taux laangz ziouv nyei dorngx. Hnangv gorngv yie nyiex mv taux laangz ziouv nyei dorngx naaic, yie taux wuov naaic ninh mborqv yie. Dauh ong buatc dauh sieqv ba'laqc gamh nziex haic nor, dauh ong ziouc gorngv mbuox dauh sieqv, Fun aah, nyungc fun-simv ong nyiex daaih, ong tengx meih nyiex jienv taux meih laangz mingh. Dauh sieqv ziouc gorngv mbuox dauh ong, Ong aac, naaiv jui ga'maeqc naaiv za'gengh hniev nyei. Yie mienh lunx mienh zungv noic mv duqv jiez sin naaiv, ong ndongc naaic gox, ong haaix nor haih noic duqv jui ga'maeqc taux laangz ziouv wuov. Dauh ong ziouc aengx hopv biomv ninh i buoz-douv borqv nui borqv nui deix. Ninh ziouc gorngv mbuox dauh sieqv, Fun aah, mv zuqc nza'heix lorqc. Ong gox mv baac ong nyei mbungv ngaengc nyei, ong maaih qaqv nyei lorqc, bun ong nyiex maah. Naaiv dauh sieqv jaiv ninh jui daaih bun dauh ong nyiex. Dauh ong zaqc huotv nyiex jienv hnangv. Za'naaic huotv jiez sin ndongc wuov nyei siemv hnangv. Dauh ong ziouc gorngv mbuox ninh, Ni, ong gorngv mbuox fun ni, ong naaiv henv nyei nyiex duqv nyei ni. Gan jienv dauh ong ziouc mingh loh. Ziouc mingh mingh dangh lauh deix nor, ninh ziouc gorngv mbuox dauh ong aqv, Ong aah, jui hniev haic bun ong saah? Gorngv jui hniev haic nor, ong jaiv njiec daaih yie nyiex douc nor. Dauh ong ziouc gorngv mbuox dauh sieqv, Fun aah, mv zuqc nza'heix lorqc. Faix-fiuv sic hnangv, ong nyiex duqv nyei lorqc, mv hniev lorqc nor. Dauh ong ziouc tengx dauh sieqv nyiex jienv jui ga'maeqc, ziouc ninh mbuo ziouc i dauh daaih. Daaih gau ziouc mbiaangx dauh sieqv nyei laangz oc. Mbiaangx laangz daaih nor, dauh sieqv ziouc gorngv mbuox dauh ong, Ong aah, laengz zingh ong tengx yie nyiex jienv taux naaiv laangz oc. Taux naaiv laangz daaih ong jaiv bie, jaiv bie daaih yie ganh nyiex jienv mingh laangz ziouv nyei dorngx. Dauh ong gorngv, Mv zuqc nza'heix lorqc, fun aah, ong nyiex duqv nyei lorqc, mv hniev lorqc. Dauh ong tengx meih nyiex jienv taux laangz ziouv nyei dorngx mingh maah nor. Dauh ong hnangv naaic gorngv liuz nor, aengx caux jienv dauh ong mingh, ziouc hungx jienv laangz ziouv nyei biauv mingh. Mingh taux laangz ziouv nyei gaengh ndaangc, laangz ziouv nyei gong-mienh ziouc buatc dauh ong tengx ninh nyiex jienv jui ga'maeqc daaih nor, laangz ziouv nyei gong-mienh ziouc gorngv nyauv bun dauh sieqv oc. Meih naaic dauh fu'jueiv waaic, heuc meih mingh nyiex ga'maeqc nor, meih aqv caux se bun dauh ong ndongc naaiv gox tengx meih nyiex jienv daaih ndongc naaic nyei lueic hnangv. Liuz dauh ong ziouc gorngv, Aav, maaih maanc dangh maah, mv zeiz ninh heuc yie nyiex. Naaiv yie buatc ninh faix haic, ninh mv maaih qaqv nor, yie tengx ninh nyiex jienv daaih. Liuz laangz ziouv nyei zoux gong mienh ziouc gorngv, Nyungc meih haaix dauh? Meih yiem haaix daaih? Dauh ong ziouc dau laangz ziouv nyei zoux gong mienh, gorngv mbuox laangz ziouv zoux gong mienh, Yie mv zeiz haaix ndau mienh lorqc, se yie mienh gox mienh, yie youh deic-bung. Daaih gau buangh zuqc wuov dauh sieqv-fun, ninh nyiex jui hlo haic, ga'maeqc camv haic, ninh nyiex mv duqv nor, yie tengx ninh nyiex, nyiex jienv daaih taux naaiv hnangv lorqc. Laangz ziouv nyei zoux gong mienh ziouc gorngv ciouv nyei bun dauh ong gorngv, Meih longx meih mv gaanv bungx jui ga'maeqc njiec daaih. Ih hnoi meih tengx ninh nyiex mv jui maeqc naaiv, mv funx ninh nyei buonc ov. Njang hnoi ninh ganh zuqc mingh nyiex yietc jui cingx daaih funx duqv jiex ninh nyei buonc. Dauh ong ziouc jaiv norm jui ziouc njiec daaih don juov. Dauh ong ziouc gorngv, Aav, maaih maanc dangh maah, ninh naaiv ndongc naaic faix, ninh nyiex mv jui ga'maeqc ndongc naaiv hlo. Heuc ninh nyiex mv baac duqv nyei, bun norm jui faix deix bun ninh maah. Se naaiv domh mienh jui, ninh fu'jueiv, ninh haaix nor nyiex duqv domh mienh jui nor. Dauh ong hnangv nor gorngv liuz nor, deix zoux gong mienh ziouc gorngv, Maiv duqv, meih aeqv, ga'hlen nyei mienh nyiex borng ninh naaic mv duqv, oix zuqc ninh ganh nyiex hnangv. Dauh sieqv ziouc haiz laangz ziouv nyei zoux gong mienh ziouc gorngv ciouv nyei bun dauh ong nor, ninh ziouc korv-lienh dauh ong daaih, ninh za'heix tiv dangh wuov deix mborqv dauh ong nor, ninh ziouc gorngv mbuox dauh ong, Ong aah, se mv benx haaix nyungc lorqc, njang hnoi daaih maanc mingh nyiex. Mbuox dauh ong laengz zingh dauh ong tengx ninh nyiex nor, ninh ziouc nzuonx. Liuz da'nqaang daaih taux ninh biauv daaih liuz nor, buatc ninh gux zueiz jienv wuov nor, ninh mbuox ninh gux ninh taux daaih nor, ninh ziouc zorqv da'nzauc buov zieqc daaih. Dangh laangh buatc dauh ong taux daaih cuotv jienv gaengh ndaangc se, Fun aah, meih nyei biauv dongh naaiv nor. Guih nqaang daaih mangc buatc dauh ong, ninh gorngv, O, zeiz nyei, ong aah, bieqc biauv maah. Jangx yie la'kuqv jangx heuc ong caux yie daaih, yie za'naaic huaang jienv nzuonx daaih nor. Dauh ong ziouc dau dauh sieqv, O, fun aah, mv benx haaix nyungc lorqc. Meih maaih jauv, meih huaang jienv da'nqaang mv benx haaix nyungc, ong lorz duqv buatc jauv da'nqaang nyei. Heuc dauh ong bieqc biauv daaih zorqv wuom bun dauh ong hopv liuz, zorqv don bun dauh ong zueiz jienv nor, ninh ziouc zouv lai-hnaangx daaih mbenc daaih heuc dauh ong caux ninh mbuo nyanc lungh hmuangx hnaangx. Zueiz jienv naaic dieh ziouc nyanc hnaangx. Nyanc hnaangx nor, ninh naaic gaax dauh sieqv nyei gux se, O, muoc aah, haaix gorngv meih nyei m'zing mangc mv buatc jauv, meih nyei m'zing mangc mv buatc jauv da'lauh aqv. Dauh sieqv nyei gux ziouc dau dauh ong, Gorx aah, nyei m'zing naaiv mangc mv buatc jauv da'lauh loh, se wuov laaix zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc. Zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc nyei fu'jueiv mbuo nzuonx seix nzengc mingh, zengc yie ganh dorh jienv nyei fun hnangv mingh zoux gorx-ndeic. Liuz jiuv zuqc nie bieqc m'zing daaih, yietc hnoi siqv deix, yietc hnoi siqv deix. Hnangv haaix zoux yaac mv longx, gunv zoux zoux gau za'naaic hnangv naaiv mbuov mingh mangc mv buatc jauv. Mangc buatc mbiouh mbiouh wuov hnangv. Gorngv m'zing maengh yaac mv maengh, mv baac da'mbiouh mbiouh wuov hnangv, mangc haaix ndau yaac mangc mv njang. Dauh ong gorngv, O, mv za'heix, mv za'heix, hnangv nor naaic, dih hnoi corc maaih ndie, maaih haaix nyungc haih zorc duqv meih nyei. M'zing aengx da'nqaang longx daaih hnangv loz wuov, meih mangc duqv buatc jauv lorqc nor. O, dauh gux haiz cuotv hnangv nor nor, ninh a'hneiv dingc loh. Ninh gorngv, Laengz zingh ov, gorx aac, se meih bun jienv hnyouv qaqv yie m'zing mangc mv buatc meih hmien fangx, mv baac haiz meih gorngv waac meih nyei qiex daaih hnamv daaih daaih meih daaih yietc dauh mienh longx mienh, mv zeiz mienh longx mienh meih mv haih gorngv duqv deix waac daaih bun yie zoux hnyouv qaqv. Dauh gux hnangv nor dau dauh ong. Liuz nor ninh aengx mangc mangc deix dauh gux nyei fun, ninh aengx gorngv mbuox dauh gux se, Muoc aah, meih wuov dauh fun naaiv, Kouv mv baac mv kouv lauh lorqc. Dingc hnoi ninh njien-youh ninh kuh yiem aqv. Ninh hnangv nor gorngv mbuox Dangh Gungx, Dangh Gungx aengx haiz liuz Dangh Gungx aengx laengz zingh ninh. O, laengz zingh meih zoux gorx, meih gorngv duqv kuv waac bun yie mbuo jorm hnyouv, laengz zingh meih camv. Dangh Gungx hnangv nor gorngv liuz nor, dauh ong nyanc baac hnaangx liuz, dauh ong ziouc laamz zaux cuotv ga'nyiec gaengh ndaangc mingh. Dauh ong ziouc souv jienv naaic gaengh ndaangc, sorqv ninh nyei in-ba'douv, bokv nui, bokv nui deix, sorqv dangh nor ninh ziouc mbuox deix se ninh mingh aqv. Laengz zingh wuov deix bun lungh hmuangx hnaangx ninh nyanc nor. Dauh sieqv ziouc gorngv mbuox dauh ong, laengz zingh dauh ong tengx ninh nyiex ga'maeqc, se mbuox dauh ong mingh aqv, maaih maanc mingh nor. Dauh ong zanc mingh mingh, dingc ndorm ziouc lungh mbuov mbuov njang hnangv. Laangh ziouv ziouc aengx bun ninh nyei gong-mienh daaih ziouc heuc dauh sieqv oc, A'hnoi meih nyiex mv duqv yietc jui ga'maeqc, wuov dauh ong tengx meih nyiex liuz, ih hnoi meih zuqc mingh nyiex jui ga'maeqc ov nor. Dauh sieqv mv fungc zoux nor, dauh sieqv zaqc nyiex jienv jui daaih mingh mi'aqv. Ziouc mingh gau duqv ndaamv-buonc jauv aav lamh deix taux ndeic nor, ziouc aengx buangh zuqc dauh ong. Ziouc buatc dauh ong aengx zueiz jienv ndau jauv-hlen, sorqv ninh ba'douv bokv nui, bokv nui jiex ninh ziouc buatc dauh ong ziouc, Aav, ong aah! Ong caux yie naaic nyei, ong caux mv gaengh mingh nor. Dauh ong gorngv, Ong mv gaengh mingh lorqc, meih aengx nyiex jienv jui mingh nyiex maeqc nor. Dauh sieqv ziouc dau dauh ong se, Aeqv, zeiz nyei, ong aah, ih hnoi yie daaih nyiex maeqc nor. Aav, dauh ong ziouc mv haih haaix nor, ninh dorh daaih hnamv, ninh gorngv hnangv gorngv ninh tengx wuov dauh sieqv nyiex nor, mangc jienv daaih, daaih laangh ziouv yaac mv bungx guangc dauh sieqv nor. Ninh dorh daaih hnamv, ninh zuqc bun nyungc baav dauh sieqv, tengx dauh sieqv mv bei nor, ninh ziouc zorqv duqv ninh nyei buv daaih, huov zorqv daaih cunv jienv dauh sieqv, buatc yietc norm hleix-bieiv naaic youh youh njang njang junh wuov. Ninh mbuox dauh sieqv se, Naaiv ong bun meih zoux hnyouv qaqv. Meih aeqv, bingx nongx oc. Norm ga'naaiv naaiv mv dungx mbuox haaix dauh, mv dungx bun haaix dauh buatc, nyatv jienv meih lui fai nyatv jienv haaix ndau bingx jienv mbuox nyei oc nor. Dauh sieqv ziouc zipv daaih, ninh ziouc zorqv nyatv jienv lui-siaam, ninh ziouc waan fapv jienv ninh lui-sin liuz nor, ninh ziouc njiec loh, nzuonx nyiex jienv jui mingh. Dauh ong ziouc caux jienv yangh jienv jauv njiec nor, ninh ziouc naaic gaax dauh ong, Ong aah, ong norm hleix-bieiv naaiv njang njang junh yie youc naaiv. Ong gorngv bun hnyouv qaqv yie naaic, hnangv haaix nor bun? Dauh ong gorngv, Aav, taux ziangh hoc meih ganh hiuv lorqc, ong mv zuqc mbuox meih. Dauh ong hnangv nor gorngv liuz ziouc gorngv, Mv. Ninh ziouc nyiex jienv jui taux naaic ndeic daaih, taux maeqc ndui daaih, ninh ziouc jaiv norm jui ziouc don jienv wuov liuz, laangh ziouv nyei zoux go mienh ziouc zorqv ninh norm jui ziouc dapv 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 jienv ga'maeqc dapv buangv mingh caux mv gaux, zanc zorqv cipv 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 jienv. Ninh hnyouv daaih daaih hnamv, ninh gorngv, Ei, nzunc naaiv bun duqv caengx mbu'ziex nzunc daaih noic duqv jiez sin ni nor. Laangh ziouv nyei zoux go mienh yaac beqv ninh, Siepv deix, siepv deix, meih mv buatc mienh ziex dauh zuov nzoih nzengc nor. Ninh hnangv nor zoux, ninh gorngv daaih naaiv haaix daaih zuqc nyiex nor, zorqv nzengc qaqv daaih nyiex jui maeqc aqv nor. Daaih zueiz njiec mingh nyiex jui maeqc, tauv liuz domh qiex ziouc nongc qaqv nyei ziev caengx, aa yaa, huov caengx hnangv jiez sin daaih lorh. Ninh laaic duqv gorngv wuov deix gu'baeqc nduov ninh hnangv nziex ga'ndiev wuov deix dapv ndiangx-normh mv fai gu'nguaaic dapv deix baav maeqc hnangv bei wuov deix korv-lienh ninh aqv nor. Ninh don njiec ninh jui daaih mangc, mangc daaih ziangh jui maeqc niaa nor, ninh ziouc aengx zorqv nyiex jienv aengx huotv caengx hnangv ziouc jiez sin daaih. Ov, nzunc aah, haiz heng gorx hnangv nyiex ndiangx-normh nor, hnangv naaiv ziouc hmien njang daaih ninh ziouc mingh aqv oc. Nzunc nyiex jienv jui ziouc mingh aqv. Naaiv daaih caux wuov deix daaih fih ndongc nyei, ninh zungv aengx jiex ndaangc deix wuov deix nor, ziouc maaih dauh gux ziouc naaic gaax ninh, Aav, sieqv aac, ih hnoi meih nyiex jui maeqc fungc buatc meih ndongc naaic nyei maaih qaqv, ndongc naaic nyei henv hnangv. Ninh ziouc dau dauh gux se, Gux aac, se ih hnoi yie haiz yie gauh henv deix aqv nor. Ninh ziouc hnangv naaic daaih nyiex jienv mingh loh, ziouc faaux jiex, faaux dorng jiex mingh ziouc bienv huaav bung. Ninh naaiv caux se taux ndaangc wuov dauh oc. Nzunc naaiv wuov deix caux ziangh guanh nyei nqa'haav nor, ziouc taux laangh ziouv nyei dorngx aqv nor, laangh ziouv nyei zoux gong mienh ziouc ciev buatc dauh sieqv ziouc nyiex jienv daaih buatc ndongc wuov, hnangv jaax yietc deix yaac mv hniev nor. Laangh ziouv zoux gong mienh ziouc gorngv dauh sieqv, Ih hnoi buatc meih nyiex ga'maeqc, buatc meih ndongc wuov nyei mv kouv hnangv, hmien ndongc wuov nyei njang hnangv. Meih nyiex naaic mv zeiz ga'maeqc, nyiex miev hnangv zeiz. Meih la'guaih zorqv miev dapv jienv ga'ndiev jui ndoqv liuz, zorqv ga'maeqc ndui jienv gu'haic nduov yie mbuo hnangv mv zeiz nor. Dauh sieqv ziouc gorngv, Aav, naaiv daaih laangh ziouv ganh nyei gong mienh dapv daaih bieqc nyiex niaa, yie mv hiuv duqv lorqc. Duqv ga'ndiev maaih miev maaih maeqc maaih nyungc mv hiuv. Ih hnoi yie haiz maaih qaqv nyei daaih nyiex jienv taux naaiv daaih nor maah nor. Laangh ziouv zoux gong mienh ziouc zoux ciouv bun ninh oc, Bungx meih jui njiec daaih bun yie mbuo mangc gaax. Dauh sieqv ziouc bungx ninh jui njiec daaih ziouc don jienv laangh ziouv zoux gong mienh ziouc dorh daaih mangc gengh, aav, gengh maeqc hnangv niaa, mv maaih ndiangx-normh. Buatc dauh sieqv nyiex jienv jui maeqc, buatc ndongc wuov henv hnangv, buatc yietc deix yaac mv kouv nor, ninh mbuo ziouc seix bouh mangc gaax, Aa yuv, bouh nongv hniev nyei zungv noic mv duqv jiez sin. Nor dauh sieqv ziouc gorngv, Yie nyiex ziangx nyei jui maeqc nyei, mv nzunc mbuo mv duqv daaih zoux nyauv yie oc. Yie maaih nyei gong zoux yie mingh aqv nor. Dauh sieqv za'naaic da'nqaang nzuonx ninh nyei biauv mi'aqv oc. Nzunc dauh sieqv nyei gux haiz dauh sieqv taux biauv nor, dauh sieqv nyei gux ziouc naaic gaax dauh sieqv, Fun aah, ih hnoi meih mingh nyiex maeqc nzuonx nziouv nyei niaa. Ninh mbuo bun jui faix nyei, meih nyiex meih mv zuqc nyiex domh jui nor. Dauh sieqv ziouc gorngv mbuox ninh nyei gux se, Gux, ih hnoi maaih qaqv nyei, se nyiex mv hniev, nyiex jienv gaanv jienv nzuonx dangh hnangv taux daaih. Nor dauh sieqv ziouc daaih mangc jienv ninh nyei gong zoux liuz nor, dauh fin-mienh ziouc nzuonx, nzuonx taux ninh nyei dinc mingh, ninh ziouc gorngv mbuox ninh i dauh dorn se, O, daaih youh gau deic-bung, mingh gau taux norm laangz nor, maaih dauh sieqv ndortv naanc sieqv nor, ziangh duqv nzueic nyei gox hlo hnangv, 14, 15 hnyangx hnangv. Ninh domh mienh diex maac ndortv nzengc mingh. Ninh ganh caux ninh gux hnangv, ninh gux yietc m'zing mbuov mingh, tengx mv duqv ninh. Norm laangz naaic laangz ziouv doqc dingc aqv. Haaix dauh waaic fangx, haaix dauh a'mangc, haaix dauh jomc kouv ga'naanh, ninh mbuo dorh daaih zoux nouh tengx ninh mbuo nyiex maeqc, nyiex mbiauh, nyiex ndiangx. Buatc liuz korv-lienh haic dauh sieqv, mbuo i muoz naaic mangc gaax, mbuo haih mingh nongc dauh sieqv zoux auv nyei fai? Nongc dauh sieqv zoux auv tengx dangh ninh, ceix dangh ninh liuz, aengx zorc dangh ninh nyei gux nyei m'zing duqv nyei fai? Mbuo deix i muoz. Ninh dorh hlo daaih ziouc dau, O, se diex aah, yie mv haih mingh, se yie naaiv gong ba'laqc camv haic. Lomc zaangc ndiangx yaac camv, saeng-kuv, mbopv, nziev, ndom maauh, jung, njaih, haaix nyungc yaac maaih. Aengx maaih gaeng-zuangx oix zuqc goux zuqc mangc. Naaic ga'youz hnangv, gorngv youz haih mingh nor se youz mingh, gorngv youz mv haih mingh nor yie mv haih tengx duqv diex aqv, diex aah. Ninh nyei dorn-hlo hnangv naaiv gorngv nor, ninh yaac naaic gaax ninh dorn-laai, Aa Laai aah, meih se haih tengx duqv diex nyei fai? Tengx duqv diex mingh norm laangz, haih nongc dauh sieqv zoux auv, tengx ceix dangh dauh sieqv liuz, aengx zorc dauh sieqv nyei gux nyei m'zing longx nyei fai? Ninh dorn-laai ziouc dau, Diex aah, meih hnangv haaix gorngv yie daaih hnangv haaix ei lorqc. Meih buatc nongx gorngv horpc zuqc tengx nor, yie daaih mingh tengx maah. Dauh fin-mienh haiz ninh dorn-laai hnangv nor gorngv liuz, ninh duqv liuz ninh dorn-laai nyei waac nor, ninh ziouc a'hneiv, ninh ziouc, muonz naaic ninh ziouc mingh box mbeix dauh gux, laengz mingh box mbeix dauh sieqv. Ninh mbuo i gux fun naaic yietc jauv mbeix mbeix. Ninh mingh box mbeix dauh sieqv nyei gux. Dauh sieqv nyei gux mbeix buatc, buatc maaih dauh ong nor, i jiex zorng njiec, mba'biei mbokv baeqc mbouc mbouc nyei, siaam mbokv baeqc nyei, ndongc wuov nyei ndaauv hnangv, ndongx jienv mauc lapc, mbiaac jienv biaav, njormh jienv in buoz-douv, bokv nui, bokv nui jiez daaih, daaih taux ninh gaengh ndaangc jiez gorngv mbuox ninh, O, muoc, se nyei dorn oix longc meih nyei sieqv, se meih bun nyei fai? Dauh gux gorngv mbuox dauh ong, Nyei fun naaiv fun gox hanh, yie mbuo mienh jomc mienh. Ninh nyei diex ninh nyei maac mbuo nzuonx seix nziouv mingh guangc jienv ninh ganh hnangv, jomc zinh jomc nyaanh. Hnangv gorngv meih nyei dorn mv nqemh, longc nyei fun zoux auv, longc hnyouv bun, daaih caux jienv ninh mbienx ninh mingh naaiv mingh wuov, ninh mv ndoqc, yie yaac gox aqv, nduqc laanh mienh hnangv, m'zing yaac mbuov, mv haih tengx duqv ninh. Dauh gux hnangv naaiv gorngv. Dauh ong ziouc gorngv mbuox dauh gux, O, laengz zingh ov muoc, muoc buatc longx bun meih nyei fun nyei dorn zoux auv nor. Dauh gux za'naaic nyie daaih lorh, nzunc naaiv mbeix liuz nor mbeix za'naaic nyie daaih. Dauh gux yaac mv gorngv mbuox ninh fun nor, ninh fun naaic mbeix buatc dauh fin-mienh box mbeix baac dauh sieqv nyei gux liuz nor, ninh box mbeix dauh sieqv. Dauh ong ziouc box mbeix dauh sieqv oc. Dauh ong ziouc gorngv mbuox dauh sieqv, Fun aah, nyei dorn longc meih zoux auv, meih longc nyei fai mv longc? Meih nqemh nyei dorn nyei fai mv nqemh nor? O, ninh duqv haiz dauh ong hnangv nor gorngv, ninh gorngv mbuox dauh ong, Aa, ong aah, ong zungv tengx yie ziex nzunc aqv. Da'faanh meih dorn mv nqemh longc yie zoux auv, yie longc nyei lorqc. Yie naaiv mienh jomc mienh, mienh ga'naanh mienh, domh mienh diex maac yaac mv maaih. Fu'jueiv gox hanh hnangv, caux gux hnangv, gux yaac gox, m'zing yaac mbuov, mangc mv buatc jauv. Nza'heix tiv dangh meih nyei dorn nqemh yie hnangv mborqc. Hnangv gorngv meih dorn mv nqemh nor, yie longc nyei. O, dauh ong ziouc a'hneiv oc. Dauh ong ziouc gorngv mbuox dauh sieqv, Fun aah, hnangv nor aqv, ong se longx hnyouv aqv. Nyungc aqv, yie naaiv mienh douc da'faanh haaix zanc yaac longx, jangx hnoi hnangv hnoi haaix zanc yaac baac. Meih mingh haaix ndau, da'faanh meih buatc saeng-kuv lomc zaangc nyei ga'naaiv, gaeng-wen, gaengv, doqc, haaix nyungc mbopv nziev yaac baac, da'faanh ninh daaih lorz meih, ninh haih caux meih gorngv waac, gorngv ninh oix longc meih zoux auv nor, meih zuqc laengz ov, laengz longc ov. Buoz zaux juonc m'zing maengh yaac baac, mienh yaac baac, haaix dauh yaac baac, da'faanh ninh mbuo lorz taux meih, daaih caux meih gorngv waac, gorngv ninh mbuo longc meih zoux auv nor, meih zuqc laengz longc. Meih hnangv nor longc jienv lauh nor, meih kuh yiem kuh nyanc benx mienh aqv. Dauh ong hnangv nor gorngv mbuox liuz dauh sieqv nor, dauh sieqv ziouc gorngv mbuox dauh ong, Ga'mv hnangv nor, yie daaih ei jienv ong maah. Huov mbeix baac liuz hnangv ziouc jai ziouc nqaaix daauh sing oc. Haiz gu'nduv uv, gu'nduv uv daaih ziouc nqaaix aqv nor, ninh ziouc jiez sin, jiez sin daaih ziouc gaanv jienv zouv lai-hnaangx. Zorqv lungh ndorm hnaangx zouv zuoqc daaih, ninh zorqv lai zouv zuoqc daaih, ninh gux caux bueix jienv gaengh jiez sin nor, ninh ziouc gaanv jienv nyanc hnaangx, nyanc baac hnaangx nor, ninh ziouc nzutv jienv hnaangx dapv jienv wuom, ziouc zorqv nzuqc daaih dapv jienv ninh jui nor, ninh ziouc zorqv jui nyiex jienv, ninh ziouc gorngv mbuox ninh gux, Gux aah, tiv dangh gux jiez sin daaih gux hnyouv sie naaic, hnaangx caux lai an jienv daaih nzauc gu'nguaaic naaiv oc, gux ganh maanc lorz nyanc nor. Ninh gux gorngv, O. Ninh gux ziouc gorngv mbuox ninh, Fun aah, naaiv duih mbiungc puon-puon naaiv, butv duqv tiv dangh duih mbiungc hlo fai mv hlo. Hnangv gorngv dangh meih taux huaav ndeic mingh haih duih mbiungc hlo, ndorn haic meih mv haih zoux ndeic nor, meih zuqc bingx jienv ov. Mv zeiz nor tiv dangh mbiungc liemh meih ndorn daaih nqaengx meih buov haa nor. Ninh gux hnangv naaiv gorngv nor, ninh gorngv mbuox ninh gux, O. Ninh ziouc nyiex jienv ninh jui, ninh ziouc gaanv jienv mingh taux huaav ndeic mingh. Daaih mbiungc daaih hnangv naaic puon, puon wuov daaih mv dingh yaac mv duih hlo nyei. Mingh taux huaav ndeic mingh nor, ninh mangc daaih yaac buatc mv ndorn zoux duqv gong nyei nor, ninh ziouc jaiv bieqc ninh ndeic-liuh gu'nyuoz mingh, ziouc jaiv jui daaih ziouc an jienv ninh ndeic-liuh gu'nyuoz. Ninh ziouc zorqv nzuqc ngau daaih ziouc nanv jienv faaux jiex maengc ndeic mingh, ninh ziouc pitv oc, pitv deix maeqc nqaauv, ziouc piatv, piatv nyei wuov qaqv pitv, pitv gau nor ziouc loz-aanx aqv. Ninh ziouc haiz hnyouv sie nor, ninh ziouc njiec. Njiec naaic liuh daaih ninh ziouc gorngv ninh nzaangx nzengc buoz nyanc loz-aanx hnaangx nor, o yuv, duqv norm doqc daaih ndongc wuov nyei hlo hnangv, daaih wuov jiex daaih hungx jienv ninh daaih oc nzuonx. Gunv daaih gunv fatv, gunv daaih gunv fatv, daaih gau, yuv, taux ninh gaengh ndaangc naaic buatc norm doqc naaic gengh hlo gau, doqc longx naaic daaih lomh yietc norm siang oc, daaih kuingh kuingh mbaapv mbaapv nyei. Daaih ninh daaih dingh jienv ninh gaengh ndaangc daaih nqorngv naaic daaih huin nuv bung, huin nuv bung nyei zoux daaih hnangv jaax ninh jaang nqaatv hnyouv sie nor, dauh sieqv ziouc daaih hnamv gorngv, Ei naaic, mbuo duqv wuom nyei doqc fai mbienx nyei doqc ni, loz duqv mbiungc puong puon ninh la'guaih mingh gau dorngc jauv taux naaiv daaih fai ni nor. Ninh gorngv, Aav, naaic daaih ninh daaih jauv go nor, dangh buonv zuqc ninh jaang nqaatv nor, ninh ziouc zorqv ziex norm guei daaih koi ninh hnaangx-beu daaih, zorqv duqv buonc hnaangx nor daaih an jienv naaic ziex norm gu'nyuoz liuz zorqv wuom doz jienv liuz daaih mingh an jienv bun doqc liuz ninh aengx zorqv norm daaih aengx guei daaih doz deix wuom an jienv. An jienv mangc gaax doqc nyanc nyei fai mv nyanc nor. Aav, an njiec hnangv doqc daaih taux za'naaic zorqv deix hnaangx nyanc nzengc mi'aqv lorh. Nyanc nzengc hnaangx mingh za'naaic zorqv wuom daaih hopv, hopv nzengc mingh nor, norm doqc ziouc gorngv cuotv waac daaih ov, ziouc gorngv, Laengz zingh muoc bun hnaangx yie nyanc, bun wuom yie hopv oc nor. Aa yoh, haeqv dauh sieqv biatc daaih. Dauh sieqv gorngv, Gengh haiz jiex doqc gorngv waac niaa, meih naaic mienv fai gengh zien doqc fai mienh fai haaix nyungc aah? Norm doqc ziouc dau dauh sieqv, Yie mv zeiz mienh yaac mv zeiz mienv lorqc. Yie naaiv doqc hnangv mborqv, se yie la'guaih youh jienv daaih, daaih gau dorngc jauv, bun duqv yie haaix ndau daaih duqv taux naaiv mv bei, daaih yangh qiex jauv daaih gau, bun duqv naaiv yiem haaix yaac mv hiuv, lorz mv buatc jauv nzuonx aqv, lorz mv duqv buatc dorngx mingh aqv. Yie tov caux meih yiem naaiv duqv nyei fai? Dauh sieqv daaih hnamv hnangv gorngv ninh dorngc jauv, ninh maiv dorngx mingh nor, yiem se daaih yiem. Dauh sieqv gorngv mbuox ninh, Maiv dorngx mingh, meih dorngc jauv nor, yie yaac mv hiuv duqv meih yiem haaix daaih nor, yie yaac mv haih mbuox meih nor, meih maiv dorngx mingh se meih yiem naaiv se yiem maah. Liuz norm doqc jiex naaic nor, dauh sieqv nyanc baac hnaangx mingh, dauh sieqv ziouc faaux jiex mingh zoux gong aqv oc. Aengx faaux jiex piatv, piatv nyei naaic pitv deix maeqc nqaauv lo haaix daaih hnangv naaic pitv hnangv, zoux gau lu maanh hmuangx aqv nor, mba'hnoi lamh deix ndortv zorng aqv nor, ninh ziouc njiec, njiec ninh ndeic-liuh daaih, ninh ziouc zorqv ninh jui daaih nyiex jienv, ninh ziouc gorngv ninh nzuonx aqv nor. Nor doqc ziouc gorngv mbuox ninh, O muoc aac, yie tov caux jienv meih mingh meih biauv duqv nyei nor. Dauh sieqv gorngv, O doqc aac, meih mv haih caux yie mingh oc. Se mingh tiv dangh mienh zoux doqc meih aqv, se meih mv haih caux yie mingh lorqc, meih yiem naaiv ndeic-liuh duqv. Norm doqc gorngv, Aav, yie zuqc caux meih mingh, yie mv maaih dorngx mingh, yie ganh yiem naaiv yaac maiv doic. Meih yietc ganh nduqc dauh meih yaac daaih ndoqc nyei, yie caux jienv meih mingh mbienx meih maah. Nor gorngv nor, dauh sieqv ganh daaih hnamv gorngv, Aav, gengh zien nyei niaa. Guangc norm doqc gaax yie naaic nor, norm doqc yaac gengh ndoqc nyei, nduqc laanh mienh hnangv. Ninh ganh yangh jauv daaih naaic ndeic, ninh yaac gengh jauv go nyei, ninh yaac ndoqc nyei nor, doqc yaac haih gorngv waac nor, se binc norm doqc gan jienv ninh mingh nor. Ninh ziouc mbuox norm doqc mingh se mingh nor, ninh ziouc nyiex jienv jui mingh ndaangc loh. Nyiex jui mingh ndaangc nor, norm doqc ziouc da'suoh da'suoh nyei gan jienv dauh sieqv nqa'haav mingh loh. Mingh mingh dauh sieqv guinh gau mangc buatc norm doqc yaac donc nqoi yiem go gau nor, ninh aengx zuqc yiem wuov zuov, zuov zuov dangh doqc fatv deix. Doqc fatv deix nor ninh aengx mi'aqv. Mingh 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 daaih nor mangc buatc doqc yiem go aqv nor, ninh aengx yiem wuov zuov, zuov daaih nor doqc aengx fatv deix. Norm doqc ziouc gan jienv ninh daaih, daaih gau naaic ziouc mbiaangx naaic laangz. Taux naaic laangz daaih nor, ndau laangz zaangc mienh ziouc buatc naaiv oc. Buatc ninh ziouc naaic gaax ninh, Sieqv aac, naaic meih mingh haaix? Mingh gau hnoi duqv norm domh doqc daaih gan jienv meih daaih nor. Dauh sieqv ziouc mbuox ninh mbuo se, O, yie mingh huaav ndeic zoux gau gong nor, norm doqc naaiv ninh dorngc jauv taux wuov daaih, ninh hnyouv sie jaang nqaatv, yie bun hnaangx bun wuom ninh hopv liuz, ninh gorngv ninh ganh yaac maiv doic yie huaav ndeic, ninh gan yie daaih. Liuz deix mienh ziouc naaic gaax ninh, Sieqv aac, nyungc meih haih caux doqc gorngv duqv waac mengh baeqc nyei? Dauh sieqv ziouc gorngv, Aav, hnangv nor gorngv mengh baeqc laeh. Ninh daaih caux mbuo gorngv mbuo mienh waac fih hnangv nyei niaa. Hnangv nor gorngv liuz nor, ziouc doqc ziouc gan jienv ninh mingh. Nzuonx taux biauv daaih nor, ninh ziouc bieqc gu'nyuoz biauv mingh, zorqv ninh jui don njiec mingh nor, ziouc heuc doqc bieqc biauv. Doqc bieqc biauv daaih, ziouc yiem naaic ting nor, ninh ziouc buov daaih nzauc. Norm doqc ziouc caux dauh sieqv gorngv waac nor, ninh gux ziouc haiz m'jangc dorn nyei qiex, ninh gux ziouc naaic gaax ninh, Fun aac, se haaix dauh daaih naaiv biauv nor? Ninh gux hnangv nor naaic ninh, ninh ziouc mbuox ninh gux. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh gux se, Gux aac, doqc aqv, doqc caux yie gorngv waac nor. Ninh gux ziouc naaic gaax ninh, Hnangv meih mingh haaix duqv doqc daaih haih gorngv waac nyei laeh nor? Ninh gorngv mbuox ninh gux, O, gux aac, se yie mingh huaav ndeic se doqc dorngc jauv daaih liuz, ninh hnyouv sie jaang nqaatv, yie bun hnaangx ninh nyanc, nyanc liuz ninh gan jienv yie daaih nor maah, se ninh haih gorngv waac nyei lorqc nor. O, ninh gux daaih hnamv gaax daaih dongh ninh wuov norm mbeix mv bei nor, ninh gux yaac mv klo. Muonz naaic ninh ziouc zouv zuoqc lai hnaangx daaih nor, ninh ziouc Aengx ndamv daaih bun doqc nyanc liuz, ninh caux ninh gux nyanc nyanc baac liuz muonz aqv, ninh mbuo i gux fun faaux coux bueix mingh liuz aqv, norm doqc daaih yiem naaic zaqc gorn dingc ndorm ziouc nziouv nyei, laangh ziouv nyei gong-mienh ziouc taux daaih, ov, nzunc naaiv mbu'ndongx mienh camv singx gau, taux laangh ziouv wuov mv bei haih gorngv norm domh doqc, haih gorngv waac nyei nor mv bei haaix nor mv bei. Laangh ziouv nyei zoux gong-mienh ziouc taux ninh mbuo naaic biauv daaih ziouc haih gorngv meih maaih norm doqc hlo haic haih gorngv waac nyei nor. Ninh gorngv, Ov, zeiz nyei nor maah, se doqc gan jienv daaih haih gorngv waac nyei lorqc. Naaic gaax nyungc doqc yie haaix nor? Ninh gorngv, Ov, doqc ndau niaa, huaav maengx daaih zaqc gorn ni nor. Ov, mangc buatc daaih doqc daaih yiem doqc nyei nor, ninh ziouc, Yie mbuo dorh norm doqc mingh fungx diuv aqv loh. Da'sieqv haiz cuotv laangh ziouv nyei gong-mienh hnangv naaiv gorngv liuz nor, ninh ziouc tov wuov deix aqv, se tov wuov deix mv duqv zoux cunv bun norm doqc. Se norm doqc naaic mv zoux haaix nyungc bun haaix dauh, se norm doqc daaih yiem longx nyei, ninh dorngc jauv daaih hnangv. Gorngv deix laangh ziouv nyei gong-mienh daaih mv muangx ziouc zorqv nzuqc daaih ziouc, zorqv nzuqc daaih ninh ziouc gorngv hngaqv naaic doqc nyei jaang aqv nor ziouc, da'sieqv daaih qaqv nyiemv qaqv tov ninh mv muangx, ninh ziouc zorqv nzuqc daaih ziouc zieqv hngaqv naaic, hngaqv haic plan daaih, Yoh, nzuqc zoux i nqanx mi'aqv lorh, hngaqv norm doqc mv bieqc lorh. Wuov dauh gorngv, Ninh hngaqv ninh jaang hngaqv, meih mingh hngaqv ninh doqc longx zuqc nyuoqv, nzuqc nauv mi'aqv ni. Ninh gorngv, Mv zeiz aqv, yie daaih gengh mangc jienv ninh jaang hngaqv, hngaqv daaih nzuqc nauv mi'aqv ni. Yie mv zeiz hngaqv doqc longx aqv, yie gengh mangc jienv ninh jaang hngaqv, maiv nzuqc oc. Nzuqc ninh mbuo ziouc nyuoqv mingh hlopv jienv norm doqc mi'aqv nor. Yietc dauh hlopv yaac mv dongz. Nyuoqv i dauh, i dauh gaeng nor, i dauh gaeng yaac mv dongz. Nyuoqv buo dauh, buo dauh yaac maiv dongz. Nyuoqv biei dauh, biei dauh yaac maiv dongz. Nyuoqv biaa dauh, biaa dauh yaac maiv dongz. Nongv hniev nyei haih norm domh la'bieiv nor, mv siaaux aqv nor, noic mv duqv norm doqc mingh aqv nor, ninh mbuo ziouc nzuonx oc. Nzuonx da'nqaang taux laangh ziouv, ziouc mbuox laangh ziouv, Ov, mv siaaux oc. Nzuqc mingh hngaqv ninh jaang, nzuqc yaac nauv mi'aqv. Yie mbuo biaa dauh mienh mingh gaeng ninh yaac mv dongz, nongv hniev nyei hnangv gaeng yietc norm domh la'bieiv nor. Laangh ziouv ziouc gorngv, Mbuo deix juv naaic mv maaih banh zeic da'nqaang daaih naaic, gungh-baeqc nduov yie, nyuoqv yie ganh mingh mangc gaax. Laangh ziouv ziouc japc mv japc nyei mingh taux da'sieqv biauv ziouc naaic gaax da'sieqv, Meih nyei doqc yie haaix? Daaih yie mangc gaax maaih hnyouv ga'naaiv doqc daaih, nzuqc hngaqv yaac mv bieqc, bouh yaac mv dongz laeh. Da'sieqv ziouc gorngv mbuox daaih laangh ziouv, Se ni doqc ndau niaa. Ninh dangh laangh ziouv ziouc mingh bouh, bouh yaac maiv dongz, zorqv congx buonv, buonv yaac maiv bieqc. Laangh ziouv zaqc maiv haaix nor zoux aqv. Nzuonx ninh zaqc noic duqv norm doqc nyanc naaiv daaih ziangx mi'aqv ni. Liuz norm doqc daaih hnangv naaic gan jienv da'sieqv daaih, da'sieqv mingh ndeic ninh daaih hnangv naaic lui, lui nqa'haav gan jienv da'sieqv mingh. Da'sieqv mingh haaix ninh daaih gan jienv da'sieqv mingh, daaih mbienx jienv da'sieqv gorngv jienv waac mingh. Yiem ga'naaiv duqv naaiv ndaamv-hnyangx oc, nzunc naaiv maaih hnoi naaiv ziouc norm doqc caux jienv da'sieqv ziouc mingh taux huaav ndeic mingh ziouc zoux gong naaiv ziouc njiec ndeic-liuh daaih ziouc zueiz jienv wuov nyanc loz-aax hnaangx nor, norm doqc ziouc gorngv mbuox da'sieqv se, Muoz aah, se yie daaih gau dorngc jauv maiv dorngx mingh, daaih naaiv gan meih mbienx meih hnangv, meih yaac ndoqc laanh mienh hnangv, mingh haaix yaac ndoqc nyei, mbuo yaac caux doic daaih lauh aqv. Hnangv gorngv meih mv nqemh nor, meih nongc yie zoux nqox maah. Da'sieqv daaih hnamv, hnangv gorngv nongc doqc zoux nqox naaic, daaih mienh laaic gorngv ninh butv ndin butv kuaang. Hnangv gorngv mv nongc, yaac hnamv daaih mv seix mienh naaiv, ninh daaih mv maaih ninh mienh seix. Jomc kouv ga'naanh, aengx kuh hanh mienh, nduqc nduqc dauh gux hnangv, yaac gox m'zing yaac mbuov, mangc mv buatc jauv. Norm doqc naaiv mv haih hnangv mienh wuov goix ndiangx zoux liangx-ndeic, mv baac mingh haaix mbienx duqv ninh nyei se mv ndoqc. Hnangv nor hnamv liuz nor, ninh aengx liemh zeih jangx zuqc dauh ong nyei waac, dongh ninh mbuo mbeix wuov nor, ninh cingx daaih laengz tengx doqc zoux auv nor. Doqc duqv ninh waac nor, doqc a'hneiv oc nzuonx. Liuz nor nyanc baac hnaangx mingh nor, ninh faaux jiex ndeic mingh zoux gong nor, doqc daaih yiem naaic ndeic-liuh hnangv, gaengh daaih koi jienv daaih mv guon nor. Ninh zoux gau gong nor ziouc aav lamh deix hmuangx aqv, taux ziangh hoc nzuonx nor ninh ziouc njiec naaic liuh nor. Guih nqaang mangc njiec ndiev liuh fungc buatc haaix nor maaih dorngx linh nyei laeh, maaih dorngx linh haaix nor njapc faaux njapc njiec, ninh daaih hnamv, aav, naaic ninh gux youc gox aqv, m'zing yaac mbuov, hnamv daaih daaih mv taux. Doqc youc mv maaih dorngx linh maah, mbaapv jienv ndau hnangv. Nziex mienh muoz doic haaix dauh daaih jangx nqaatv bieqc naaic liuh ndamv wuom hopv mv bei nor, ninh ziouc njiec loh nzunc naaiv. Njiec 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 gau taux naaic liuh nor, youc za'naaic mv buatc dorngx linh mi'aqv nzunc naaiv. Mv buatc dorngx linh yaac nor, ninh bieqc daaih buatc doqc daaih mbaapv jienv wuov ting hnangv. Ninh naaic gaax doqc, Aav, doqc aah, jangx yie qiemx maengx mangc njiec buatc maaih dorngx linh njiec njapc faaux njapc njiec niaa, se maaih haaix dauh daaih biauv? Ninh gorngv, Aav, mv hiuv niaa, daaih mv jangx mangc, mv buatc haaix dauh daaih njormh nyei hnangv, zanc meih taux cingx daaih nyie daaih nor. Da'sieqv gorngv, Dorh sou binc aqv, nyuoqc nziex ninh m'zing huaam bei nor, ziouc mbuox norm doqc, Nyuoqc aqv, hmuangx aqv, mbuo nzuonx aqv nor. Ninh mbuo ziouc nyiex jienv jui ziouc nzuonx nor, nzuonx taux biauv ninh zoux lungh muonz hnaangx daaih nyanc. Nyanc liuz nor ninh ziouc faaux coux bueix nor, norm doqc ziouc naaic gaax ninh se, Muoz aah, ih muonz yie tov caux meih bueix coux duqv nyei fai? Nor norm doqc hnangv nor gorngv liuz, da'sieqv gorngv, Aav, bueix se bueix maah, maaih ganh bueix za'zauc gorn hnangv ndoqc haaix nor. Ninh ziouc hlorpv norm doqc faaux daaih. Norm doqc naaic wuov zanc laangh ziouv nyei biaa dauh gong-mienh daaih zuqc hlorpv mv dongz. Muonz naaiv norm doqc gorngv caux dauh sieqv bueix nor, dauh sieqv za'naaic sung buoz wuov hlorpv norm doqc hnangv, za'naaic hlorpv duqv daaih lorh, daaih hlorpv jienv faaux coux mienh bieqc muoz-dangx mienh zorqv doqc an jienv ninh nyei ga'hlen nor bueix, bueix gau nor, ndaamv muonz jiex fai hnangv jangx maaih mienh tauv qiex yiem naaiv ga'hlen nor. Aav, nongx m'zing daaih mangc buatc, yuv, yietc dauh houh saeng nyei ziangh duqv ndongc wuov nongx ndongc wuov nyei nzueic hnangv bueix jienv ninh ga'hlen. Dauh sieqv jiex naaic gaax dauh houh saeng, Meih haaix dauh? Meih haaix nor bieqc taux nyei coux daaih caux yie bueix nor? Dauh houh saeng yaac gorngv mbuox ninh, Aav, meih la'kuqv nyei aqv, muoc aqv. A'hmuangx yie gorngv mbuox meih yie caux meih bueix nor ni, meih ganh dorh yie daaih caux meih bueix niaa. O, daaih jangx zuqc naaic, gaengh hmuangx ninh hlorpv norm doqc faaux coux caux ninh bueix nor. Liuz cingx daaih hiuv duqv gorngv dauh houh saeng naaic norm doqc ninh daaih hneiv dingc aqv lov, nzunc naaiv ga'sie daaih, dongh wuov yaac hneiv hnangv mba'nziu mbongc mbongc nyei daaih, bueix yietc muonz lungh njang nzuonx aqv. Dauh dorn za'naaic benx mienh dauh oc, nzunc naaiv mv benx doqc aqv. Liuz nzuonx mingh haaix daaih i hmuangv haic jauv mingh daaih haaix dauh ciepv buatc daaih, yuv, naaic gaax dauh sieqv, Meih mingh haaix duqv dauh dorn daaih ndongc naaic nzueic? Meih wuov dauh doqc loc gan jienv meih faaux faaux njiec njiec jiex haaix nyei aqv. Dauh sieqv gorngv, Aav, ni nyei doqc daaih duqv naaiv nor maah, ih zanc aqv ninh benx mienh daaih nor, nzuonx laangz zaangc sieqv haaix dauh yaac oix oc, mueic jieqv oc. Haaix dauh gorngv dauh sieqv maengc nongx gau, duqv dauh nqox daaih ndongc wuov ziangh duqv nongx ndongc wuov nyei nzueic hnangv nor. Nzuonx ninh yiem yiem gau nor, ninh nqox ziouc gorngv mbuox ninh nor oc, se, Aav, muoc aac, se yie zuqc nzuonx biauv aqv. Se nzuonx mingh i buo hnoi hnangv gorngv mienh camv naaic nor, meih gorngv yie bieqc lomc mingh buonv orv i buo hnoi daaih nzuonx oc. Se mv dungx mbuox haaix dauh gorngv yie nzuonx nyei biauv nor. Dauh sieqv ziouc ei jienv ninh nqox hnangv naaiv gorngv liuz nor, ninh nyei nqox ziouc mingh mi'aqv. Nzuonx ninh doh nqox ziouc mingh aqv. Ninh ziouc nzuonx, nzuonx taux ninh wuov dinc mingh, ninh ziouc gorngv mbuox ninh diex se, Diex aac, yie oix tengx diex tov deix zinh nyaanh mingh gomv biauv ceix jaa-dingh jaa-dorngx duqv nyei fai? Ninh diex gorngv, O, duqv duqv duqv, dorn aah. Maaih longc meih ziex meih gunv dorh zinh nyaanh ndongc naaic camv naaiv, meih da'faanh meih dorh duqv mbu'ziex meih gunv dorh nor. Ninh ziouc dapv duqv biei ongx naaiv, i ongx jiem i ongx nyaanh daaih. Ninh diex gorngv mbuox ninh, Dorn aah, jiex ndaangc meih mingh, meih mingh zorqv haaix nyungc haaix nyungc ndie daaih oc. Zorqv daaih taux daaih meih haaix nor peux, peux daaih liuz meih ndiepv mengh gux nyienh zing, yietc bung naaic buo diemv, yietc ndorm-ndorm ndiepv oc. Ndiepv buo biei hnoi liuz meih gux nyienh zing mangc duqv buatc jauv aqv nor. Ninh ziouc ei jienv ninh diex nyei waac, ninh ziouc mingh zorqv ninh deix ndie ninh diex gorngv naaic daaih ziouc caux jienv ninh deix biei ongx jiem nyaanh, ninh ziouc ndaam jienv mingh oc. Nzuonx wuov ndaangc i ongx, nqa'haav i ongx ziouc ndaam, ndaam jienv taux ninh auv nyei biauv daaih, ziouc bieqc biauv gu'nyuoz ziouc don njiec ninh auv jienv naaic gaax ninh, Meih mingh haaix ndaam haaix nyungc daaih nor? Liuz ninh ziouc gorngv mbuox ninh auv se, Aav, naaiv maaih nyungc lorqc, naaiv jiem nyaanh hnangv nor. Ninh auv ziouc gorngv mbuox ninh, Aav, la'guaih gorngv, maaih nyungc ga'naaiv jiem nyaanh ndongc naaic camv laaix biei ongx laeh nor. Gorngv, Aav, za'gengh zien aqv, meih koi mangc maah nor. Ninh ziouc za'gengh koi, koi daaih, aa yuv, buatc i ongx jiem i ongx nyaanh. Ninh ziouc naaic gaax ninh nqox, Naaiv meih mingh nimc haaix dauh nyei daaih fai haaix nor meih mingh haaix dunv deix zinh nyaanh ndongc naaic camv? O, naaiv ninh nqox gorngv mbuox ninh, Mv zeiz nimc haaix dauh nyei lorqc, yie nzuonx nyei biauv, nzuonx nyei biauv mingh tengx nyei diex tov daaih nor. Nor ninh a'hneiv oc, se mv za'heix, ninh za'heix ninh nqox mingh nimc haaix dauh nyei daaih fai nor. Nzuonx ninh mbuo gengh gomv biauv, ceix duqv biauv daaih, gomv duqv biauv daaih ndongc wuov nyei yaauc hnangv, jaa-dingh jaa-dorngx nyei yaauc, biauv hlo daaih hnangv hungh diex dinc nor, daaih njiec njeiv nyei nzuonx. Ninh jiez sin daaih ninh ziouc peux ndie, ei jienv ninh diex waac ziouc zorqv deix ndie daaih peux, peux daaih liuz deix ndorm jiez sin daaih ninh ziouc zorqv deix ndie daaih ziouc ndiepv ninh nyei gux nyei zing oc. Mbiaauc maengx ndiepv buo diemv, zaaix maengx ndiepv buo diemv, daaih ndorm hnangv naaic ndiepv, ndiepv biei biaa ndorm liuz aqv. O, nzunc naaiv ninh gux aqv, yietc nzunc mangc buatc deix, nzunc mangc buatc deix liuz, nzunc zing za'naaic njang daaih mangc haaix ndau yaac mangc duqv buatc oc. Nzunc naaiv haih mingh gaeqv dungh miev, haih mingh zoux liangx zoux ndeic, haih uix jai uix dungz, haih gaeqv zaangh lorz haaix aqv oc. Liuz nor mienh camv ziouc naaic gaax ninh, Hnangv meih nyei m'zing mbuov daaih ndongc naaic lauh aqv, meih haaix nor yiem, meih haaix nor mangc duqv buatc jauv mingh gaeqv dungh miev, haih mingh gaeqv zaangh, haih uix jai uix dungz? Ninh gorngv, O, se nyei fun-wueiv aqv, ninh tengx yie zorc nyei m'zing, ninh lorz duqv ndie daaih tengx yie zorc nyei m'zing, zorc gau za'gengh longx daaih mangc duqv buatc jauv daaih. Zuqc mienh camv haiz liuz haaix dauh yaac daaih lorz oc. Fanh m'zing mbuov mangc mv buatc daaih lorz ninh, ninh tengx zorc ninh yaac mv longc nyaanh. Haaix dauh buoz-zaux waaic zoux mv duqv gong ninh yaac bun zinh bun nyaanh, bun hnaangx bun hmeiv nyanc. Haaix dauh lui-houx huv ninh yaac maaiz lui maaiz houx bun zuqv. Ninh daaih hnangv naaic tengx jienv mingh nor, zoux gau naaiv laangh ziouv ziouc mv oix oc. Laangh ziouv ziouc gorngv, Naaiv ninh zoux laangh ziouv, ninh zungv mv ndongc naaic butv zoih, duqv biauv zungv mv duqv ndongc naaic longx yiem. Ih zanc naaiv dauh doqc aqv, benx mienh daaih hnangv nor ndongc naaic butv zoih, oix mingh mauv dauh doqc nyei maengc aqv. Ziouc cingv ninh nyei gong-mienh daaih ziouc gorngv heuc mingh buonv dauh sieqv nyei nqox aqv. Deix ziouc nanv jienv congx mingh taux mingh ziouc buatc ninh wuov ziouc gauh buonv nor, buonv hnangv maaih yunh nor mv mbeux, taetv taetv deix hnangv. Buonv mbu'ziex congx yaac mv mbeux, Buangh ziouc coc mv mbeux, dauh sieqv nyei nqox daaih zoux daaih hnangv mv buatc, mv haiz mv hiuv nor. Daaih yiem ninh nyei zoux ninh nyei hnangv, zoux gau mv siau nor. Laangz ziouv nyei gong-mienh ziouc daaih nqaang mbuox laangz ziouv, Ov, se mv siau, mv haih daic mv daic. Mingh taux waan congx yaac mv mbeux, tatv tatv daaih hnangv nor. Laangz ziouv ziouc mv sienx aqv, nyuoqc ninh ganh mingh mangc gaax. Laangz ziouv ziouc ganh mingh, mingh taux ziouc nanv jienv congx ziouc gorngv ninh buonv, buonv patv daaih yaac mv mbeux, buonv patv daaih yaac mv mbeux. Aav, mv siau, noic mv duqv, noic mv duqv daic aqv, cin ninh aqv. Daaih hnangv naaic yiem hnyangx jiex hnyangx, laangz ziouv haaix zoux yaac noic mv duqv ninh mbuo, laangz ziouv haaix zoux noic mv duqv ninh mbuo, zoux gau laangz ziouv daaih nzorng gau ninh mbuo, youx gau ninh mbuo mv fungc aqv. Liuz mienh camv haaix daaih yaac daaih ceng gorngv deix i hmuangv naaic longx haic, haih zorc duqv mienh longx, maaih baengc haaix nyungc yaac haih zorc, haaix dauh doh naanc yaac korv-lienh, haaix dauh jomc kouv ga'naanh ninh mbuo yaac tengx nor. Zoux gau laangz ziouv nyei auv aqv, m'zing mun nor nzunc naaiv. Mun, mun hnangv haaix zorc yaac mv longx, mbouv cuotv mienv sipv nzengc yaac mv longx, hnangv haaix zoux yaac mv longx ov nzunc naaiv. Liuz hnangv haih funx zoux aqv, zoux gau laangz ziouv nyei auv naaic m'zing mbuov mangc mv buatc jauv aqv nor. Laangz ziouv auv ziouc mingh tov laangz ziouv oc, mbuox laangz ziouv mingh mbuox wuov norm doc daaih tengx ninh zorc m'zing, zorc gaax ninh m'zing longx nyei fai, se ninh mv oix m'zing maengh nor. Zoux gau nor ninh mv haih funx zoux, ninh hnamv ninh auv daaih nor. Daaih laangz ziouv ziouc mingh oc, mingh taux, mingh taux deix i hmuangv nyei biauv mingh ziouc naaic gaax ninh mbuo se haih tengx ninh zorc ninh auv nyei fai, se ninh auv m'zing mun daaih, mangc mv buatc jauv, yietc hnoi mbuov deix hnoi mbuov deix, se za'heix haic ninh auv m'zing maengh, ninh hnamv haic ninh auv, naaic gaax haih tengx nyei fai nor. M'dauh doc naaic benx mienh daaih naaic gorngv mbuox laangz ziouv se, Aav, yie mv haih laengz gorngv yie haih tengx meih zorc duqv longx, mv baac njang hnoi daaih mingh dorh ndie mingh seix an mangc gaax, mangc mangc an gaax haih longx nyei fai. Gorngv mv haih longx nor meih yaac mv dungx guaix yie oc. Gorngv haih longx nor yaac baan mouc mv duqv. Laangz ziouv gorngv, O, duqv duqv duqv. Ninh laengz mv guaix, se heuc tov wuov dauh mingh tengx nor. Dih ndorm naaiv ninh ziouc jiez sin daaih, ninh ziouc dorh jienv ninh nyei ndie mingh. Mingh taux mingh aqv, ziouc mangc mangc naaiv laangz ziouv nyei auv nyei m'zing, mangc mangc ninh ziouc zorqv ndie daaih ndiepv, ndiepv buo diemv mbiaauc maengx, ndiepv buo diemv zaaix maengx. Ninh gorngv mbuox dauh, ninh daaih ndiepv buo biei ndorm mangc gaax hnangv haaix nor. Ziouc daaih hnangv naaic linh jienv mingh. Ndorm-ndorm mingh ndiepv, ndiepv gau nor ziouc, O, longx mi'aqv oc. Nzunc naaiv mangc duqv buatc jauv aqv. Ninh daaih hneiv dingc aqv oc nzuonx. Laangz ziouv nyei auv m'zing longx mi'aqv. Laangz ziouv daaih hneiv dingc aqv, qaqv laengz zingh ninh oc nzuonx. Laangz ziouv gorngv, Tov zuiz, se jiex daaih ninh mv haih hnamv, zoux laangz ziouv ninh mv haih korv-lienh baeqc fingx, se dorh baeqc fingx daaih zoux nouh tengx ninh zoux gong, mauv baeqc fingx nyei qaqv. Naaiv hnangv nor gorngv liuz naaiv, laangz ziouv ziouc heuc nzoih ziangh laangz mienh daaih, yietc buonc daaih dauh, buonc daaih dauh, daaih taux daaih ninh ziouc caangh laangh oc nzunc naaiv. Ziouc mbuox yietc zungv zuangx mienh norm laangz nyei mienh, mbuox wuov deix ndorm zinh nziouv hmuangx maaih haaix nyungc aqv, heuc lorz wuov dauh doc naaiv, haaix nyungc ninh yaac hiuv, hnyouv yaac ndaauv, zinh nyaanh yaac maaih, haih zorc duqv mienh longx. Oix zuqc muangx ninh gorngv, mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc zuotc ninh, mv dungx gorngv hnangv zinh ndaangc ninh zoux jienv laangz ziouv. Gorngv zoux laangz ziouv zoux hlo aqv, maaih zinh maaih nyaanh aqv, zoux haaix nyungc zoux nongc hamc maaz hnangv. Nduov baeqc fingx mienh nyei qaqv longc, zoux cunv mbuo baeqc fingx mangc mienh mv jiex, heuc mv duqv hnangv naaic zoux. Se mbuox baeqc fingx nyei naaiv mingh douc aqv, heuc zuotc jienv mangc doc mbuo i hmuangv zoux nyungc zeiv. Naaiv hnangv nor gorngv liuz naaiv, mienh camv haaix daaih hneiv dingc aqv oc. Norm laangz aqv, zoux gau ninh mbuo daaih kuh yiem kuh nyanc nzengc nyei oc. Nzunc naaiv haaix dauh yaac daaih longx aqv, meih tengx yie tengx meih, meih buatc haaix dauh ga'naanh ninh mbuo kuh yiem wuov deix ninh mbuo tengx duqv ga'naanh wuov deix, haaix dauh jomc kouv wuov deix ninh mbuo yaac tengx, haaix dauh gox ninh mbuo yaac tengx, haaix dauh lunx ninh mbuo yaac tengx. Meih tengx yie tengx meih, laanh bangc laanh, laanh tengx laanh aqv, daaih ziangh norm laangz daaih kuh yiem kuh nyanc nzengc nyei ni. Mv dieh gorngv se dorng nzengc jiex mbuo naaiv oc. Mienh muoz aac, laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc guangc jienv gong bieqc daaih muangx gouv oc. Lomh nzoih zungv baengh orn, dinh hnoi maaih hnyungv mbuo daaih maaih naaic gorngv waac faang buangh oc. Jiex daaih yie gorngv deix buangh taux mienh muoz doic mbuo dongh bun gouv dorh daaih bun yie gorngv wuov oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo. Liuz aengx maaih camv dauh deix nyei doqc mv gaengh taux, tov mienh muoz mbuo zoux hnyouv ndaauv deix oc. Mv gaengh la'kuqv mienh muoz doic mbuo nyei gouv oc. Se hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih zoux hnyouv ndaauv bie oc.